Güzel torunum. Son yaptığın resim şahaneydi. Onu duvara asıveresin geldi biliyor musun? Dedeciğim hep böyle söylüyorsun da bir tanesini bile astığını görmedim. Ben daha güzel resim bekleyeyim. Daha güzel resim. O zaman müsaade et. Bak buradaki resim bölümü çok iyi. Ziraati bırakayım, sınavlarına gireyim. Oradan devam edelim işte. Sen kenarda köşede kendi resim yapavereceksin de ziraat mühendisini bırakmayacaksın. Sen bana lazımsın. Babam doğru söylüyor. Kenardan. Ya ama dedeciğim hepimiz çiftçi mi olacağız? Bir tanem, bak bir toprak var bir sen. Bu işler kime kalıverecek? İşe sahip çıkacaksın sen. Sen gene kenarda köşede resmini yaparsın. Oğlum senin neyin var yüzünden düşen bin parça? Kusura bakma anneciğim ya. İş güç işte. Festivali mi düşünüyorsun abi? Kulağıma bir şey geldi, doğru mu? Doğru dedi. Doğru baba doğru. Toprak Bey'imize lavanta eşiği etmemiş ki gül işine giriyor. Haberin olsun. Tam olarak öyle değil mesele dedeciğim. Yemin ediyorum dedem kulağıma bir şeyler geldi deyince evleniyorsun falan sandım abi. Yok kız ne alakası var? Keşke kızım, keşke. Nerede o günler? Olsa da şöyle dillere destan bir düğün yapsak oğlumuza. Yani bence babam aferin diyeceğine sürekli yasak getiriyor. Yok gül işine girmeyeceksin, festivale katılmayacaksın, işçilere ön ödeme yapmayacaksın. Abartma sen de abartma. Oğlum ben şimdi tam olarak anlamadım. Sen ne yapmak istiyorsun? Bir açıklar mısın? Yani anneciğim ortada öyle büyütülecek bir şey yok aslında. Küçük, bireysel bir girişim işte. Tamam küçük bir girişim ama niye gül? Yani biz lavanta yetiştiriyoruz senelerdir. Hem baban da zaten gül işine girmeyi hiç istemedi. Doğru. Hı hı. O babamın tercihi. Peki Toprak'cığım neden gül? Bizim o kadar lavantamız ne güne duruyor? Anneciğim bizim lavantalarımız olduğu yerde duruyor. Bu benim doğduğum topraklara bir gönül borcu gibi düşünebiliriz mesela. Gül diyarı değil mi burası? Yüzyıllardır gül yetiştirilmiyor mu burada? Sen de öyle romantik konuşuyorsun. Alt tarafı çalı çırpı diken işte. Dedeciğim Fatma teyzeden de yardım alıyorum. Evet bu toprakların en eski, en geleneksel yöntemleriyle özel, sınırlı sayıda bir iş olacak. Fatma ha? Fatma yardım ediveriyor mu sana? Evet beraber çalışmaya başladık bile. Fatma da yardım ediveriyorsa bereketli olur o iş. Baba sen de abarttın ama şimdi ya. Ne alakası var? Kadını evliya yaptınız siz de. Çok tuhaf bir kadın o be. Yemeğinde, sohbetinde tadını kaçırıverdi. Siz en iyisi birbirinizi yiyin. Baba. Bir tutamadın çeneni, kızdırdın adamcağızı. Gülü sevmem, dikenine de katlanmam. Babacığım, bak lavanta üretiyoruz diye gül de üretemeyeceğiz diye bir şey yok ki. Herkes yapıyor biz de yapalım. Ha? Bak çok güzel söyledin. Herkes yapıyor. Kıyıda köşede kalmış köylüler bile gül yetiştiriyorlar. Biz öyle miyiz? Lavantacıyız biz. Avrupa'da en çok rağbet gören mal da bu zaten. Beğenmeyen başka kapıya gitsin. Ne gerekiyorsa yardıma hazırım abi. Canım prensesim her zaman. Baş tacısın. Ne yapayım? Ben de kalkayım o zaman. İyi geceler anneciğim. Zaten bizimle ne tadımız kaldı ne tuzumuz. Yok anne. Babam bilgisi dışında kuş da uçsun istemiyor. Ondan.